Napi sebenarné, Cokor Déwa? Isin impian gelahé ngawinang jejeh kayun gelah. Puriné dini kauripan kanyudang ban blabar. Nunas sugra titiang Ratu Agung Bilang. Rikalaning titiang ngiring Palungguh mrika ka Jakarta. Ten teka samandana saking wénten angin mrika. Rikala punika raris titiang ten sida wantun kumanahe déwék taler inggih. Sapunapa Palungguh Cokor Déwa sungsut ring pikayun Ida Dwagung Betara kantun mrika ring Karang Tanggul. Kémaon nunas sugra ten éling ring angga. Dayané titiang sampun puniki. Menyet suba kayun gelah buka kéné. Ini olas. Dama gelah buka kéné, Paman. Paman saat bakané kiwa nglawan tengen gelah dini di puri. Jengahang tengen Paman ini olas ke puri putra gelah. Inggih, Ratu Agung. Yén puniki kawéntené kadi mangkin, sampun Cokor Déwa sungsut ring pikayun. Malinggih Ratu ring puri, banggiang titiang netesang pamargin Ida Daké Alit ka mriki. Jadi ring Gusti Muhammad niku, selalu ngrestiang dini di puri pang lampung ada berjalan Paman. Inggih, sampun niku, malinggih, malinggih. Malinggih, malinggih, malinggih. Duké riin Palungguh Gusti polih mapajar ring sikian titiang. Uling rikalaning jagi lakar ngiring Ida Dwagung Betara. Yén saget ada apa-apa, énggalang yén kalitang pin kapining. Bener, sapunika titah inggih. Yén kanti buka raos sini matur ke buka dan bener. Ida Dwagung Putra ada di Karang Tanggul. Inggih. Begitu, Bos. Mapan Karang Tanggul nglawan kauripan. Sing taén kang nyidang atep, sing taén kang nyidang paripurna. Nah, mirip di panumaya, panumayan bapané kang ngetuhin bumi kauripané. Yadiastun nantian bapa ngemasin, bapa nggih. Titiang taler punika parekan ring dija malih titiang nyiptayang bakti Ida Dwagung Putra nika ring Karang Tanggul kaliput dening semana. Lan, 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 jadi majalan. Kéwala bapa ngidih kén cai, né kal arepin jani ni musuh nglarang ajukin panesian luh. Nggih, nggih, sampun titiang ngiring Palungguh Gusti titiang raja. Nah, mai, mai majalan, Ci, ya. Dados tiosan kadi mangkin, rasayang titiang pikirin. Nembé mangkin titiang rasayang. Rasa tumus para, paling titiang kagresik sira. Ciri napi, napi. Né bené sanget anggon beli keneh. Dija Déwa, kadi rasa beli, biang, kepus bara. Kadéngan, dadi jeg lén banget kayun beliné. Bes bin mani karyané. Yadi di koriban kuning masih. Menawi kaya yadi, aku. Paman. Inggih titiang. Kéngkén unduk né. Paman sing nawang. Bin mani karyan dané né puri, Paman. Tumiati adin gelah bekas. Laju ukurané kadi rasa lawan. Niki sampun majanten mawinan titiang rauh tangkil mriki. Mangda nénten Cokor Déwa iwang penampén ring déwék titiang. Abulan pitung dina sampun tatkala Cokor Déwa wénten utusan mrika ka jagat Kauripan. Tan dados pedeha titiang ring Ida Anaké Alit, arin Cokor Déwa. Mangda sida ja budal tangkil ring Cokor Déwa, nodia minakadi karyan sing budal. Lan sangkan penekan pamané mai dadi. Dané mangkin raris puniki para titiang sané ngiring ipin Cokor Déwa. Enggak ini. Adi, pamekas Déwa. Kemudian dari paman saha segegésonan mai. Tur maning paman matur. Nakonang pariunduk arin gelah itu masih imbah gelah. Inggih. Nika sampun mawinan titiang rauh, mangda nénten Ratu iwang penampén ring déwék titiang, nyan pada irika ring jagat Kauripan. Pamargin Ida Anaké Alit, Gustin titiang. Mangkin wénten jenek manut aturipun parekan titiang. Kadéna parekan beli. Inggih. Ya, sampun. Paman. Né jani pang pedas ben paman ingetan. Maka sujatiné ipah gelah kéto masih semeton gelah yadi di paling aget. Konén ada budal mai ka jagat Dongpur. Gelah ngajak bujang ngajak bajang sapangrauh yadi bala. Itu sampun di sajeroning pamargi. Raris mangkin wénten jenek ring Karang Tanggul. Saka kocap ten éling ring raga, ten éling ring rabi, ten éling naler ring parek-parekan duéné sami. Dadi ipah gelah kéto masih semeton gelah. Inggih. Né jani jenek ditu di jagat. Inggih, Ratu. Inggih, sané mangkin, Ratu, Paman, tansah yakin gelah ngajak parekan iki, yane bener yane jani. Ini olas kejadian pada pamané, paman saged Wah, saja. Yén kéné undukné, Paman. Dadi Prabu ditu di Karang Tanggul sing susu. Ngawir. Menyah jagat lah itu ini sangkaning puri ini. Nah, jadi kéné, yén kéné undukné, depan lah, takkan ngetut aja lah. Makin, makin, makin. Nah, ada-ada malih Déwati. Dari Déwa gangsaran tina kuangan pembina. Né jani ada-ada malih. Paman kéngkén apa gelah né jani madaya nang tegarin paman. Napi mawinan titiang rauh tangkil mangkin ring ajeng. Satu ajeng ngiring Ida. Niki sampun sané kelidin, sampun niki genah titiang. Déwatan éling ragan Cokor Déwa mangkin. Ratu sedeng ngiasa kertian jagat Ratu wénten karya agung mangkin. Saja besar. Mangkin kéto idep pamané kéngkén. Pangeran titiang. Maseselah dumun mrika. Ngarepin musuh Karang Tanggulé. Pepradé kapas titiang ring Bromo mangkin. Tangkil titiang ring Cokor Déwa. Dauhan Parwado sami iring mrika mangkin. Itu benar saja. Ada pengaosan pira sakti nuwung sinunggal. Yén pét paman sing sida, atur paman. Inggih, inggih, inggih. Yén kita berjalan paman pamelah, gelang ras titiang di kerajaan mana. Mriki, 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 Cokor Déwa. Biasa kertin Cokor Déwa puniki sané murah sedang. Itu paman jalan. Nggih. Adi jalan. Ayo. Duduk, duduk, siaga. cai. Nggih. Melang rateng keneh cinan. Nggih, Gusti. Ulang keneh jalan. Nggih, mai. Terus, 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 terus. Mungkin ibu asal apa? Hah? Pakai lagu bios. Aduh, ini dia orang. Duh, kuat ke déwa nih. Ah. No. Mana? Inggih. Aduh, kuat. Aku, aku bios. Jadi, tekan. Sakit pantes. Aduh. Kadi Sang Hyang Ratih. Apang kula tekané tresnaning beli. Asal suba bareng-bareng aja dago seluruh sebayan taka pelinggih kayu. Sakit cokor tiangé, Beli. Aduh, aduh, aduh. Pecek, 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 pecek. Aduh, Beli, Beli, Beli. Aduh, aduh, aduh. Gawat-gawat. Né mabeli-beli. Né rabéné pang tawang nyai. Né jaga aku ketek-ketekan. Awak. Potongan senada mangalih. Wéh. Ini né petak senada. Ini, Bu. Hah? Ini, Bu. Titiang penyuan duéné bangké, titiang bangké kabeh sandrung malih. Titiang bukan dirabé. Né rabéné. Liang-liang ada jadi. Sedang, sedang luung di katanya ini ngaku-ngaku beli-beli satu kayak aja pada kerepeknya main. Saya artinya, bawa belenis, udah-udah ada. Jajah bumi yang berapa sama timpal, batal kerja. Yé, patut rejang wali, ya. Beli, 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 beli. Aduh. Hah? Beli saya, beli. Sayang, beli. Kéngkén. Waké pati krépé cara tuké anyut. Oh. Sing madaya saja waké kapining solah ngaé. Praratu pajalakan. Milu masih. Yén kapining ketuan ngaé saja waké sing bani. Kéwala wénten sakali tikas ngaé ngawinang waké bani. Sing lah panglogika saja ngaé. Cara ubuhan saja ngaé. Mirip kaliwat genit ngaé. Mawinan somah timpal dong nyai gitu. Hei! Ngéngkén. Modar mawacana nyingkir waké. Né maluan semua. Amang uyah. Akarong amang uyah, penolong nyai. Ya kan? Palaksanan wakéné cara ubuhan kéto. Yén saja cara ubuhan palaksanan wakéné, somah nyainé sing nganggo pamit wakéné. Abi apa? Né jani janjin né kagét tiang beli. Yén yukti beli sayang tresna ring sikian titiang. Anyar satu rabén beliné titiang matang. Mati ah. Anjak yo. Mati. Mati, Bang. Mati ah. Mati, ini mati. Saking jelema nembang kuping penuh mata. Sing seken paningah. Né rabin wakéné. Iya. Titiang pemanti rabin beli dari Purbasari titiang. Salah kau. Ada. Ayo. Punapi yang sané mangkin Ratu Agung? Madagi kali pipasan lagi. Cari sama lagi. Hei. Yolas. Isubani nyi mati. Yén pén iki aku matakon ke Déwi ini. Ni nampa di sana. Wakini Raja Koriban putra Koriban nampa jadi. Bangga.